Nyob zoo ib kuv. Nuav yog Ai Moob Phav Los Vej na. Kuv tsis muaj dlaab tsi tab sis kuv xaav le nuav, koj yog ib tug tuab neeg laug los yog ib tug neeg laug na, kuv xaav tuaj xam phaj hab xaav tuaj nrug koj sib thaam tuaj sib pauv tswv yim koj xaav le caag xwb. Ces kuv xaav tuaj xam phaj koj hab, kuv xaav nug koj ob peb nqai lug, yaam koj teb tau los koj le maam teb, koj teb tsis tau los tsis ua le caag na. Mas nqai thib ib kuv yuav nug koj, mas nqai thib ib kuv nug koj mas, yaav taag dlhau lug Tony Sky hab koj muaj teeb meem es qhov teeb meem ntawd yog vim le caag, koj muab thaam rua peb suav qhov dlawg tau noog os. Ok, qhov ko no mas yooj yim teb xwb, rau qhov tas thaum ntawd yaum hlawv ntawv rau mej peb tug no yawm YouTuber na, ces tag txug qhov ces yaum hlawv ntawv rau koj hab Nais Yeej Xeeb hab Tub Npis Lis na, kuv txhaj le tas qhov no yog dlhau dleb zog lawm, yaum ua dlhau dleb zog lawm tab sis mas ua ntej kws hov no ces twb ob lub xyoos dhau lug lawm, koj nco qab muaj ib zag kuv tuaj moog kawm ntawv ces koj kuv moog npam lug tim ko, kuv lug su tom koj tsev wb nyob nyob huv koj qab lawj na es Nais Yaum hu tuaj na, koj txawm muab, koj txawm nrug Yaum tham no ces koj txawm muab, koj txawm yog tham hauv lub iPhone ces kaw hab no ces zoo qhov kws koj kaw tau hab mas ces tom qab no ces Yaum lug hlawv ntawv no mas thaum no mas kuv ncu mas hais li no na, meb cov lug mas meb yeej lug xaus rau qhov kws Yaum tuaj ntxhoo tog es koj tuaj ci tog meb sib tawm tsam, koj xub xub mus tawm tsam na, koj tsis nyoog tawm tsam no los mas ces thaum kws ci hab ntxhoo tau sib rauj ces Yaum cia li lug tuaj ntxhoo tog li ntawd tag lauj no na, twb ob xyoos tom qab qhov no ces Yaum cia li lug tuaj ntxhoo tog li ntawd ces tab tom rho qhov phov zaum ntawd ces kuv txawm hnov, kuv txawm pum Yaum hlawv ntawv no na, ces kuv txawm has tas, ub, tub Yaum, qhov no mas koj yuam kev os, koj mus tau dlhau dleb zog lawm no mas kuv lub sab no kuv thwj has tas thaum ua li ntawd koj twb hnov kuv has koj has tas koj has mob heev los koj has Yaum mob zog lawm no mas, tab sis mas Yaum mas Yaum hlawv ntawv rau mej peb yawm nuav no, kuv pheej has cov no ces zoo li kws thaum ntawd muab saib saib nws nuav moog raws li kws saib saib raws li kws nws nuav no ces yog thaum ntawd ces Tony Sky na nws tuaj Yaum tog theej, kuv cov lug lawv tsis pub kom kuv txwm no los mas, txhaj li ua rau theej ua ua ces txhaj li wb txhaj li muaj cov lug ntawd ces kuv txhaj npau taws na ces kis mus txug rau na, ces na tsis Txoov Kav Vwj hab os, ces tsis paub tas puas li cas ces puab cia li tuaj Tony saib saib kuv pheej has tas kuv Yaum tso tseg, Yaum nws no Yaum moog dlhau dleb zog lawm, ho koj los koj tau has mob heev lawm no ces kuv yeej has qhov no mas ntau clip tes zoo li kws cov tuab neeg no nkeeg noog kuv has na, rau qhov tas puab xaav has tas tus hlawv ntawv no tes yog 100 percent hab, rau qhov Yaum mas Yaum tes kis muag ne. Tab sis kuv kuj surprise, qhov no mas kuv yuav has ntev zog na, ces kuv kuj surprise has tas ua cas nyob nyob tsis tau pum dlua ib nam tuab neeg li cia li tuaj mus thov luag tshev yug. Ces kuv kuj surprise hab, kuv kuj zoo sab, kuv kuj txaus sab qhov kws has tas hab kuv kuj ua tsaug qhov koj muab kaw tau hab ces thaum kws kuv pheej txhwj txhwj puab los tes Tony Sky coj tso puab pab pawg tuaj tshev kuv ces number ib ces tus ib ces yog nws no mas tas tas mas tub ceev xwm tsis pub kuv tuav Nas Hawj, tsis pub kuv nrug Nas Hawj tham li los tsis pub kuv li os ces Nas Hawj txawm mus tuaj has tas yuav muab kuv tua, kuv yog ib tug npua teb kws yuav muab kuv tua no ces kuv txhaj tsum xwb no. Ces ho ib tug na yawm Moob sov, yawm Moob Vaj Luj peb kuv thab tau paub nws hab kuv tsis noog nws tab sis mas muaj tuab neeg muab share tuaj rau kuv ces nws cia li tawm tuaj tshev kuv ces tshev loj xov qua nyuj qua ntse neeg zis ces muab kuv tshev nrug nam nrug txiv nrug kwv nrug tij xwb, tshev txuj phev tib si li no. Ces kuv txawm, kuv ruam kag lawm, ua cas nyob nyob no has tawm ib cov lug tuaj hov ntawm kws hnov ib qhov lug tawm tuaj tuab neeg txawm muab share rau kuv no ces kuv txhaj li noog no, tus no lub tswv yim yog, lub tswv yim no yog Tony lub ne no ces thaum kws has cov lug no Tony twb muab Tony cov lug kws has tuaj rau puab tus yawm ntawd lwv tag lawm os, ces tshuav lug lug ha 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 xwb os. Ces kuv txhaj tawm ces thaum ntawd puab cov ho tuaj mus zoo li kws tej zaum Tony them nyaj tsis txaus rau puab li yog na. Ces Tony tsis muaj plhu has ces Tony cia li muab lwv lawm no. Ces kuv txawm paub lub tswv yim qhov no ces kuv txawm tawm tuaj tas paab dlev no sim tug lawm. Thawj clip no ces Thoob Nim tau muab tshem kag lawm ntag tab sis mas zoo qhov kuv tseem tshuab record lawm. Ces Thoob Nim pib kuv tshev qhov ntawd, pib tshev kuv qhov ntawd mas tshev mob mob na. Ces kuv txhaj li tau tuaj mus nrug Thoob Nim wb ho muaj me ntsis teeb meem li ntawd xwb tab sis mas nws nuav tes ntev ntev lawm ces wb ncu qab tsis taag lawm hab. Es muaj dlaab tsi los ho tham tuaj. Kuv yeej nug koj ib nqe lus no hab. Koj puas xaav has tas Thoob Nim Kum Tswb ntxub ntxaug Moob Leeg, tshev Moob Leeg, hab thuam has tas Zeej Xeeb yog dlev, es koj xaav li cas? Raws li kws lu lug ko mas thaum Thoob Nim tshev kuv thawj lug thawj clip mas Thoob Nim yeej has tas cov niag Hmoob Leeg ruam na, nej cov niag Hmoob Leeg ruam, cov Hmoob Leeg daj ntseg qhuav tawv pem na. Xav tias ntshe ua dab tsi nej ua ua daim ntab plaws es nim no nej twb tsis tau ib qho nyuag quav cim noj no ces kuv txawm hais ib clip tawm has tas u, koj tshev kuv mas koj tshev kuv xwb os, koj tshev Moob Leeg tsam ib tug ruam yog kuv ne. Cov Moob Leeg coob coob ntse ne no ces Thoob Nim ntau zog qhov no li hab lub sij hawm na ces hnub no muab saib raws li kws Thoob Nim cov lus kws Thoob Nim has txug li kws peb yeej hnov hnov kuv yeej hnov noog hab ces has txug nram kab puv toj sab hab muaj ib yawm yog koj lauj, kab puv toj sab hab Lauj Txhiaj Lwj txawm has tas qhov ntawd mas yaum txhum puas yaum tsum no ces Thoob Nim txawm has txug tas ob tug Moob Leeg, has le tes twb muaj kuv npe nyob hauv hab mas ces cov Moob Leeg yeej sab phem, cov Moob Leeg no yeej yog puab yog Moob Leeg mas puab txhaj le ua rau txhaj le nas Kum Tswb no ces qhov no kuv muab xav xav tas tej no yog lug huab cua xwb cas yuav mus has txug Moob dleb Moob Leeg, kuv yeej xav tau tas yawm thaub no ntshe nws tsis yam Moob Leeg tag no na yog, tab sis peb cov Moob Leeg coob coob tug puab xav tas Moob Tswb tsis muaj Moob Dlawb tab sis mas feem coob kws cov kuv ntsib mas yeej 100 percent yog Moob Dlawb xwb os Moob Tswb, ces tej zag tswv tsis yam Moob Leeg hab, muab xav li no. Yeej yog mas rau qhov Kum Tswb tuaj tshev Zeej Xeeb, dlev muaj tau dlev, rau qhov Zeej Xeeb twb tsis tau tham txug Kum Tswb ib yam dlaab tsi li los Kum Tswb tuaj tshev dlev muaj tau dlev, es tej yam no koj ho xav li cas hab? Kuv xav has tas qhov ko yog nws tsis yam Moob Leeg, es Zeej Xeeb yog ib tug nav khauj, Zeej Xeeb kuj tham tau tuab neeg kuj ncawg Zeej Xeeb tshooj hab kuj tsis coob coob, kuj tsis ib tug tuab neeg kws yuav tham tau zoo zoo perfectly. Rau qhov kuv ntseeg tas Zeej Xeeb xyov puas tau kawm lug moog has xuv xwm tab sis mas zoo li kws Zeej Xeeb ua tau moog zoo zog ces zoo li kws pheej muaj ntsis muaj ib txha ces pheej mob sab ces yog txha pheej tshev Zeej Xeeb qhov ntawd tab sis mas kuv tsis tau paub tas xyov Zeej Xeeb ua li cas txhum rau Thoob Nim Sky hab, kuv tsis paub lawm qhov no hab tab sis mas kuv yeej hnov hnov Thoob Nim Sky has lu lug has zag puav kws has txug Zeej Xeeb mas ho qhov kws Zeej Xeeb dlev no los kuv yeej hnov hab mas, kuv yeej hnov me ntsis hab mas. Ces yeej yog qhov no yog ib qhov kws tag tag ces yeej yog kuv muab saib no ces yog raws li kws kuv ntsuas no ces Thoob Nim yog tus kws nws tsis tshua nyam Moob Leeg hab tag ces nws txhaj le lam tau lam tshev, rau qhov Zeej Xeeb has has xuv xwm ces nws cia li lam tau lam tshev Zeej Xeeb qhov kws has tas Zeej Xeeb dlev no yeej kuv xav tas yeej tsis yog lus hab. Peb yog tuab neeg nyob mas txhum tus twg tus ntawd xwb os, yog koj muab has tag nrho li Moob Leeg Moob Dlawb lawm no mas qhov no tsis yog. Mas kuv los yog muaj ib tug Moob Leeg tshev ib tug Moob Dlawb los kuv yog Moob Leeg los kuv yeej yuav tsum o nkaus yim Moob Leeg hov li ntawd na. Peb yog Moob na, tus twg txhum tus ntawd no koj mus tshev Moob Dlawb dlaab tsi kuv yeej coj li nuav na. Es koj puas xav has tas Tony Sky los yog Kum Tswb na, tshev Zeej Xeeb dlev muaj tau dlev es Tony Sky puas yog dlev hab los Tony Sky yog tuab neeg no? Tab sis mas koj has tas kuv yog dlev ces koj yog dlev tuab yaam le, koj has tas kuv yog tuab neeg ces koj yog tuab neeg tuab yaam le, kuv xav li nuav lawm. Los, ok, ua tsaug na, ua tsaug. Kuv yuav nug koj moog ntxiv, Tony los yog Kum Tswb lam koj has tas koj mus kawm ntawv nyob rau sab Nyab Laj teb nuav es puas muaj tseeb hab los tsis muaj? Es koj mus kawm txug tej yam dlaab tsi na? Es koj muab tham rau peb noog saib. Ok, hais qhov ko mas lom zem heev rau kuv na. Ok, tej zag yuav tsis paub na, yuav tsis paub cov lus yuav tsis noog zoo zoo na, tab sis cov lus kws kuv has ob lub suab ua li kws yog has tas di doov di duam huv na yog, mas kuv has kom tag cov lus ho rau peb noog na. Mas kuv tsuas kawm tau lu lug kws xuv tooj cua Nyab Laj has tas teeb lam daim fab thiab no tes thib nij kab cai xiav no xwb os. Fab thiab no ces has lug na, mej cov Hmoob Nyab Laj mej cov paub lus Nyab Laj seb puas yog na ces Việt Nam tần Hà Nội, Nyab Laj has lug has tas xuv tooj cua has lug Nyab Laj huv Hà Nội, npaum li no lug tes yog Nyab Laj os. Ces tuaj li tej xyov nam tod tes kuv has lus Nplog lus Hmoob tab sis tes Thoob Nim noog tsis raug, Thoob Nim xav yog mus hais hais mus kawm tab tom Nyab Laj teb no tab sis cov nam yog lus Hmoob xwb, muaj npaum li hov lus txhaj yog lus Hmoob, txhaj li yog lus Nyab Laj xwb. Thoob Nim Noog tsis raug na, rau qhov Tony puab cov ntse ntse ces puab noog tsis raug cov lug, peb cov lug ruam ua khwv tsis yim has na ces Tony sawv thaw hauv no mus kawm tom Nyab Laj teb sab heev no tab sis mas tag tag kuv laug neej no ua rug le nuav meb tes no kuv twb tsis tau mus tsuj Nyab Laj dlaim aav ib qho luaj le ib lub moov aav Nyab Laj twb tsis tau lug kuv a. Tab sis mas kuv tsis paub tias ua tas kuv mus kawm lug Nyab Laj no tab sis mas kuv hais cov lug qub rau koj noog nuav le. Tên là Đài Phát thanh Việt Nam tỉnh Hà Nội hais chip Hải Nam no na, tua tub noob tag no na, hais lug Nplog na, an con trâu no ces noj dleb no na. Ces sib ntaus pem hav cuam kawb no ces, sib ntsib sib ntaus pem hav cuam kawb, tshwm plaws rau tom hav cuam kam no tias hais lus Hmoob los xwb na. Việt Nam tỉnh Hà Nội na hais chip Hải Nam tias tua tub noob no mas qhov no xwb na. Yog hais lus Nplog na, lus no lus Nplog tab sis mas I don't know, Tony puab cov kawm dav college teb chaws no tej yog puab ho tsis paub cov lus Nplog ntawd lawm hab xwb los kuv tsis paub, tab sis mas tej no mas tsis muaj qhov kws mas tas mus kawm tom Nyab Laj teb no mas neej dlaim moov aav ib lub moov aav Nyab Laj twb tsis paub kuv lub lauj taws li os. Es ua tsaug, ua tsaug koj cov lug no yog ib co lug tseem ceeb, tab sis nqe lug kuv yuav noog koj tom ntej no na. Kuv hnov koj tham tham na, kuv hnov koj tham tham hab, es Kum Tswb na, Kum Tswb tuaj muab koj tshooj YouTube muab tua hab, muab tshem tawm no, qhov no muaj los tsis muaj hab tshem tau pes tsawg daim video lawm, koj muab tham rau peb sawv daws soj. Muaj na, muaj peb daim, yog daim plaub yog kuv tsis muab pauv ces, daim plaub yog kuv tsis muab pauv no ces tej zag kuv tus YouTube tuag os. Ces Kum Tswb tshem daim kws kuv has tas cov dev no sib tog no na. Ces Kum Tswb tshem daim kws kuv has lug zoo zoo rau Yaum, kuv thov Yaum, qhov Yaum tshev kuv lawm os ces kuv thov Yaum. Tab sis Kum Tswb muab daim no tshem lawm hab, daim plaub no mas kuv tseem muaj, kuv tseem muaj pab vaj lawm, kuv tseem muaj kawj ca li rau qhov kuv hnav tsho khaub hlab nyob saum kuv lub tsheb ces kuv yeej khaws tau tias kuv yeej khaws tau pab vaj ca lawm. Ces daim kws Tony tshem tawm no ces yog daim kws Tony has tas yuav mus ua plaub rau tim Nplog no, kuv tsis paub tias ua plaub rau Yaum los ua plaub li, tuaj ua plaub rau Tony tso me no na. Kuv txawm tso kawg Tony qhov lug hov rau huv ces kuv tas kuv tuaj lawm lawv yuav lawm no ces Tony txawm tua tias Tony tshem clip nuav no na. Ces clip nuav ces Tony tshem, ces YouTube puab sau ntawv tuaj rau kuv mas anytime kws Tony ua los rau kuv mas puab yeej like report tas qhov ntawd tuaj, yog tuaj ntawm yim ntawd tuaj no ces puab yeej muab flag rau kuv lawm no ces kuv txhad muab tshooj, kuv txhad muab clip hov muab tshu tawm ces kuv rov qab repost ces kuv sau npe txawv xwb ces nws nyob nws xwb. Naj hnub no tseem nyob huv, naj hnub no tseem nyob huv tab sis qhov no yeej muaj qhov tshuaj ntawm qhov kws kuv has tas mej hnov hnov has tas Tony tua kuv tus YouTube no puas yog? Yog mas. Ces thaum ntawd Tony, kuv teb Tony, thaum kuv teb Tony ob clip nroos nroog xwb no ces ceev nrooj kuv teb ob clip xwb ces Tony has tas kuv phem dlhau lawm mas kom kuv txhob tu sab, Tony cov YouTube, Tony cov phooj ywg yuav tuaj report hab tso flag rau kuv cov YouTube ces kuv tshooj YouTube tuag los txhob tu sab tab sis mas yog peb ua tuab neeg nyob, yog txug thaum kawg tswv yim lawm ces yuav tau tua puab tus YouTube tas lawm rau qhov yus has tsis yeej quaj ne. Lom zem rau kuv xwb rau qhov tas kuv mas kuv ib nam laus laus na, kuv noj nyaj xiam hlwb na, ok. Kuv tsis muaj dab tsi ua na, ces kuv ib nam laus laus ces kuv tsis nam khe txog cov nam nyaj YouTube no no na. Tab sis kuv lu lus tas kuv noj nyaj xiam hlwb no ces kuv has lom zem xwb os. Mas rau qhov tas yus laus laus ne yom, ces yus txom txom nyem ces yus tsis muaj dab tsi ua ne, ces nws txawm tshem, nws txawm muab yus tus YouTube tua los yus tseem muaj yus nyaj xiam hlwb xiam ceg noj, yus nyob yus li mos, yus noj twb koob raws kuv mais ne, yus noj hauv yus lub hws tawm lug ne. Ces tej nam YouTube no ua tuaj ua si xwb tab sis mas kuv tsis paub tas cov tuab neeg no has tus tshooj YouTube mas yuav mob tag npaum li os. Yog kws es kuv twb hnov koj tham tham ib clip video has txug koj yuav report rau drug control los yog NACADA na, mas yog yuav has txug drug control no mas nws txhais tau lawm ib yam, tab sis yog cov NACADA no mas yog cov ua xam xwb na. Es koj xav has tas koj report no es koj puas tau report los koj tsis tau report hab? Koj muab tham tej yam no rau peb saib, yog koj teb tau los teb, teb tsis tau los tsis ua li cas. Brother, kuv tswb txawm nyob ntawd noog los kuv yeej qha ncaj has tas tej no yog lug sib hem xwb, rau qhov has tas yog peb yeej paub, kuv yeej paub has tas hab kuv yeej muaj tuab neeg kha mus yuav nws cov yub xam hab tag, tab sis kuv lub sab tsis phem theem qhab kws yuav muab yuav foob rau huv Department of Drug Control, tab sis mas yawg has kuv mob mob kuv tas koj tseg na, kuv tuaj kuv report koj qhov no ces koj yuav tsum tau them cov se lawm os no ces the longer you wait, the more tax you pay. And the interest kws puab, kws government puab charge koj, qhov interest kws koj ua years lug lawm koj tsis them tax no ces qhov no yog hauj lwm qaab tsoob no ces qhov nuav yog ib qhov kws yuav muaj teeb meem no ces yog tas tsis report xwb, report no tej zag yuav kuj yuav muaj teeb meem hab, tab sis no kuv tsis report, kuv tsis yog tus tuab neeg phem lawm ntawd. Tab sis yog yuav tsis tseg yuav has tag tag tuaj, yog kuv has los kuv yeej has tau li hab, kuv yeej has tau rau qhov tas kuv yog ib tug tuab neeg them se os, kuv noj noj nyaj luam tab sis mas kuv yog tus tuab neeg them se na. Kuv noj nyaj luam ntawm kuv le npaum li xav lug xwb, tsis yog kuv noj tom lab tau paj ne. Puas tab kuv tas noj nyaj xiam hlwb no kuv noj ntawm kuv le hauj lwm xwb, ces kuv tsis noj tom tej ces yog yuav muab has tag tag, yuav muab report tag tag no, yog cov kws ua hauj lwm le nuav raug txim. Ib yam li kws thaum nim tuaj khos xas nas ntawd thaum nim tas, yog nyob li kws luag tuaj ntsab nkaus tau thaum nim txawm yog tas, o, no yog kuv ua puab le no lawm, ok, puab ntav koj pes tsawg koj puas tau them se, luag yuav nug le nuav tuaj. Koj has tas ua le nuav yog leej twg le, coj peb mus saib qhov chaw ntawd no los tej zag thaum nim yuav coj puab mus saib yuav yog legal tsis legal ces tej zag yuav lob tag phab tag pheev lawm hab no na. Qhov no mas ib qhov kws thaum nim yeej has le qhov tseeb tseeb ne, ces thaum nim tshev kuv mob mob kuv txhad li tas, koj has npaum koj dlag koj, kuv tuab neeg koj tej zag kuv ntseeg tas koj noj nyaj tu tes no mas rau qhov thaum nim yeej tu tes tag ces mas koj yog kuv report tej zag koj yuav poob nyaj tu tes hab, ces kuv tau has li no hab mas tab sis mas yog report no ces kuv twb report lawm tab sis mas no kuv tsis yog tus tuab neeg zoo li hov. Kuv yog ib tug tuab neeg laug, kuv tsis xav pub kom tas muaj teeb meem tim no puas thaub txooj suav no, kuv tsis xav li hov. Rau qhov peb tuab neeg sib luj ncauj no ces tsuas yog puab txhaj tshev yus phem xwb, yus tshev tsis tau puab phem na. Ces brother Ray tau tshev kuv has tas, tij laug lauj, koj ces koj ruam lawm ces koj tsa tsis tawb lauj. Ces kuj hais nyiam lus los rau kuv hab mas tab sis mas kuv tas, koj qhov tas kuv tsis txawj has cov lus koj na, kuv tsis txawj has cov lus sib tseg no hab na, ces kuv xav li no hab xwb. Ok, thuv kho na kuv nug koj qhov no mas, qhov uas topic kws kuv wb sib tham txug ntawm kuv tswb lawm, mas muaj ntau zag Hmoob tuaj tham txug, koj los yog ib tug ntseeg, kuv los yog ib tug ntseeg na. Peb yog tuab neeg nplaj teb xwb, peb tsis yog tuab neeg qaum ntuj os. Es puab has tas twb yog ib tug ntseeg lawm, es yuav tau zaam txim rua puab hab es tsis txhob has cov lus phem phem rua puab. Tab sis kuv muab xav li no, kuv muab xav has tas peb yog tuab neeg nyob huv lub qaab ntuj nuav lawm na. Vaajtswv txuj lug mas Vaajtswv yeej has tas zaam txim rua tug uas ua phem rua yug na. Tab sis peb yog tuab neeg nplaj teb xwb, peb zaam tsis tau txim, peb muab Vaajtswv muab tso rua ib sab ntawd tso, peb mus rua puab sib caav sib tshe taag peb le mam rov qaab lug thov Vaajtswv zaam txim no, es koj xav li cas na? Good question, good question. Rau qhov tas peb yog ib tug ntseeg yom, nws tsis txhais tau has tas tsuas yog peb lawb dlaab lawm xwb no ces peb ntseeg Vaajtswv lawm xwb ces luag tej has li cas rau peb los kom peb tsis txhob teb no. Rau kuv, kuv tsis xav li hov, rau qhov has tas yog nyob li kws koj loom teev loom mws ua rau kuv es koj tuaj has tas, o, thov txim koj muaj tej teeb meem no, muaj teeb meem no, kuv has ua tau npaum li nuav yuam kev rau koj lawm, thov txim nawb no los yus zaam txim yog li nuav. Uas yog pheej muaj ib nam yawm cia li tuaj kag, nam yawm tov tog li kws hnub no mas nyuam qhuav paub os. Tog kuv has tas nyuam qhuav paub, thaum nim tau has tas yau na, yog li ntawd ces wb swb na no ces kuv thiaj paub tas ne, cov lug no yog thaum nim mus tuaj yawm tov tog tawm tsam peb ne no. Li hov no kuv tes yog tus tuab neeg kws txhob txwm cem tas nas ua li no ntxub ntxaug yus, txhob txwm cem tas nas ua li no rau yus tes yog tau yus teb los yus teb hab, tau yus has los yus tau has hab, nyag raws tau raws has raws li kws nyag txuj kev xav hab tas. Mas tsis txhais tau has tas peb lawb dlaab lawm ces peb yuav tsis muaj cai yuav has ub has no hab, peb has tsam ntsis tes Vaajtswv rau txim rau peb os. Nws tsis yog li hov. Kuv tsis tau txhais has tas kom muab Vaajtswv khuam tim pob ntsa es rov qaab lug sib tshe taag yeej mam rov qaab mus thov Vaajtswv no, kuv tsis has li hov. Tab sis Vaajtswv yeej paub txuj kev ncaj nceeg has tas leej twg yog tug phem leej twg yog tug zoo hab. Mas muab tuab yaam le kws txuj kev kws kuv twb has rua Yaum mas has taag los has dlua, yog Yaum dlig dlig muag, Yaum tsis pum kev es Yaum nyob zoo zoo es peb cia li muab Yaum tshev le no mas, Yaum twb tsis foom los Vaajtswv twb rau txim rau peb os. Tab sis yog has tas Yaum lub ncauj Yaum tshev peb mas koj muab noog Yaum tshev ne, Yaum tshev kuv has tas tus dlaab toj ntxas hu kuv ne yom, hab Yaum tshev kuv lam has tas kuv nam dleev dlev koj nam los dleev dlev hab Yaum tseem tshev has tas Yaum twb muab koj nam foom tuag ne. Txug rau lu lug no na, kuv ntseg me ntsis na, koj nam yog Yaum muab tua tuag, es yog zoo tag no ces mej yuav tsum tau has nqe taub hau ntawm tus Yaum dlev no. Mas tsis txhwm tsis thwm has tas nws dlig muag es peb tsis muaj cai has nws, nws dlig muag nws nyob nws, ib tug tuab neeg xiam hauv qab nws nyob nws mas yog peb cia li tshev mas yog ho peb Yog tus kws loos teev loos mws rau peb no peb yuav tau zam txim rau, ho tus kws naj nub nyob qhov naj nub mus tuaj tod tawm tseem yug lawm no tau has yuav tau has, yuav tau has kom nws paub tias nws qhov txhum yog li cas hab. Tab sis cov tuab neeg li no nws yeej tsis paub nws qhov kev txhum mas nws xav has tias nws yog 100 percent li. Tuab yaam li kws has tas koj twb muab kaw tau pov thawj tuaj lawm los puab tseem has tas koj yog tus txhum. Tuab yaam li no cov tuab neeg kws phem ua rau tuab neeg mas rab phem mas zoo nkaus li kws qhov koj tsu pov thawj tuaj, puab tseem has tas koj yog tus txhum li lawm li. Ob xyoo lawm li qhov no yog, ces qhov no yog tsuas teb tau los hov xwb. Ua tsaug, koj cov lus yeej zoo. Kuv yeej tsis tau tso Yaum tseg na, kuv yeej tsis tau tso Yaum tseg, kuv tseem yuav tuaj mus has Yaum kom dab tsi quas ntxaa taj tsis tsev li mas tso tseg os. Up to you rau qhov, yeah, kuv rov qab los back to thaub qab me ntsis has tas lub sij hawm kws Yaum mej sib tham na yog Yaum hu tuaj tias very lucky kws kuv nyob hov hab na yog. Yog kws. Ces kuv nug mej tham tham kuv tas surprise, kuv cas Yaum no tuaj thov koj tshev nws mas, koj yuav tshev li cas no? Ces koj txawm teb kuv tas no, Yaum tsis muaj tsis has, yuav has tias luag saib tsis taus yus no ces koj twb tso tseg na, tab sis mas Yaum kuv ntsia tias Yaum ncu ntsoov lug lug kawg tias Yaum tuaj txhoo tog no ces Yaum yuav tawm tsam koj li xwb li no ces, yog npaum no ces koj tso tseg los tso, ho tso tsis tau tseg los yeej tsis ua caag li hab os, rau qhov tas Yaum yeej tsis nyoo txuj hwj chim, yog tas Yaum nyoo txuj hwj chim, Yaum tam sim no Yaum muaj teeb meem mas yog muaj qhov no na, Yaum muab koj nam tua tuag. Yaum dlaag tas yog tuab neeg nplua nuj muaj txag li ub li no tas qhov no, hab tseem lam peb tas peb ua ua no tas qhov no yog nws. Tag tag mas kuv xav kuas yog Yaum xav kuas Yaum keb tau qhov nuav no mas Yaum yuav tsum tau tawm tuaj qha has tas leej twg yog tus tawm lub tswv yim ntawd rau Yaum. Ib yog qhov no, ob tuaj no ces Yaum yuav tsum tau tawm tuaj thov txim xwb mas txhad tag, rau qhov Yaum yog ib tug tuab neeg tua tuab neeg lawm no mas has tag tag li no, not just threaten, already killed, already killed one. Ces qhov no koj zaam los zaam, koj tsis zaam los nyob ntawm koj rau qhov tas yog koj nam hab ne. Yeej yog mas kuv yuav tsis zaam txim tso, yog nws tsis tuaj thov txim na, mas kuv yeej tsis zaam txim li na. Ces Yaum tseem tshev kuv tas, kuv yuav npam li ub li no thiab. Tej no kuv tsis tshab li rau qhov nws muab kuv tshev mob dlua li nws cov lus foom lawm ne. Yog nws tsis tau tshev hlo li nws foom, nws tsis tau tshev kuv hlo li kuv tab tshev nws xwb nws foom lawm. No tas, qhov no kuv tsis tshab li, koj ua li cas nyob ntawm koj. Has txug ntawm Kaum Tswb ces wb muab thaam xaus li nuav tab sis mas wb kis lug txug ntawm Yaum Dlig Muag lawm. Es kuv xav nug koj ne, es Yaum Dlig Muag puas tau tuaj thaam txug koj dlaab tsi, es koj ho moog thaam txug Yaum Dlig Muag hab? Yaum Dlig Muag tsis tau tuaj thaam txug kuv thaum pib os, tab sis kuv pheej txhwj has tas ua li ntawd dhau cai zog no ces thoob li Sky cia li na Kaum Tswb txhad li mus has nws pab pawg tuaj tshev kuv ces kuv txhad tas cov teeb meem nuav tog tshwm sim ces tim tuaj tug Yaum Dlig Muag quav ya pab nyob tim Nplog xwb no ces phim kag Yaum qhov no tuaj lawm no los mas. Tab sis qhov teeb meem nuav nws yeej yog tim Yaum tag tag ne. Tsis yog tim Yaum, yog Yaum has tas thaum ntawd mas has li ntawd tab sis mas yuav muab kuv tshev mob npaum nuav na, hab tau npaum nuav xyoo kuv xav tias koj hnov qab no no tab sis mas Yaum tsis nco qab has tas Yaum ua exactly li Yaum cov lug cog tseg has tas Yaum yuav tuaj ntxhoo tog tshev. Yaum twb has ob qhej ua ntej ne, koj li mam teb Yaum ne, qhov no ces koj twb has tas kuv twb tsis xav koj, paj no koj cuaj kaum los koj yuav has li no ces paj no txug koj zeeg no kuv muab xav li no hab mas ces tias qhov kws Yaum tsis tau tshev kuv yeej muaj mas tab sis mas Yaum ua tes ua puab paab no muab kuv tshev ti nkaus pab av ne, koj suav dlawg yeej hnov ne. Yog mas, peb yeej suav qhov tseem hnov mas. Teeb meem no tes tim, qhov no teeb meem no tes tim tuaj tug Yaum Dlig Muag xwb no tes khib Yaum mob Yaum qhov no kag ntag no tes hnub no Yaum los yeej has ncaj mas kuv mas kuv tsis muaj teeb meem tab sis Yaum mob Yaum heev ne ces Yaum pheej tshev kuv, Yaum has kuv mob mob, yog kuv txhad li pheej tawm ob peb clip ob peb clip has Yaum tab sis mas Yaum yog ib tug tuab neeg kws nws tsis nyob ncaaj hab kuv tsis paub has tas Yaum tshev kuv has tas hab tshev koj tab sis kuv hab koj mas wb nam mas nim deev dlev txhad muaj wb txhad li yog dlev tab sis mas muab saib qhov nuav na, wb nyob wb zoo zoo huv tsev os. Nws nam li nws nam coj nws mus ua Moob dlawb lawm puas yog nws txaj muag tas nws yog dlev no na? Qhov no yog qhov very good question rau qhov no, this question yeej phaj tag mus li rau huv kuv lub sab ua li Yaum puas yog dlev ua muaj no, kuv has xav li no hab tab sis mas tej ntawm no mas lug xaiv lug ncua xwb, leej twg hnov los ho zam txim pub hab. Yeej yog zoo lug kawg rau qhov Yaum mas Yaum rov qab tuaj tshev Moob Leeg no na, Yaum rov qab tuaj tshev Moob Leeg no es koj xav li cas hab, Yaum puas yog leeg txag? yaum yog leeg txag los sis yog dev moog txag, rau qhov tas yaum tuaj qha li ho rau peb ne. Yaum tas yaum cov kwv tij peb cov npawg peb cov dab laug cov yawm yij tij kws yog cov kwv tij Hmoob Thoj ces peb sib sib hlub lawm. Tab koj qab pw kuv cooj kuv ua pw koj nkuaj peb yog ib txhij neej ib txhij tsav. Tab sis mas tsis paub has tas xyov yog ua li cas puab tsev Moob no puab ho li moog has lug Moob dlawb lawm ces yaum ho li pheej tawm tsaam rau cov Moob leeg no mas tej zag yaum cov relative tej zag ntshe yuav tsum yog paab tod lawm na, paab kws caum caum kaub lawm na. Yog li hov no mas. Ok, tsuas yog li ko, zoo sab uas wb tau sib tham hab, kuv tseem nug koj txiv hab. Koj yog ib tug neeg laus na, koj puas xaav has tas yaum hlawv ntawv rua kuv es puas yog Moob ib txuj kaab hli kev cai los tsis yog? Lu lug ko no mas has txug tas koj yeej nyob koj yaum nyob yaum koj cia li moog thaab xwb, tsis yog yaum thaab koj tuaj thov koj kaum tshev no mas yaum tshev koj yaum hlawv ntawv no ces nyob ntawm yaum rau qhov yaum kev twg ne, ces yaum yeej moog hlawv ntawv os. Tab sis mas for me, yog zoo li yaum lawm yaum tuaj thov koj muaj lav muaj tham, kuv xaav tas yaum muaj lav tham no yaum ho tso tuaj hab. Tab sis nyob li kws yaum hlawv ntawv rua koj no ces yog qhov kws yog lug hais lus Meskas hais ces treatment hab yog chill people, koj tua luag tus ntsuj plig lawm no na. Yog qhov nuav ces tag tag ces muaj ib txha mas has tas koj los yuav npam no mas yaum puas foom kuv, has tas kuv los yuav npam no mas tab sis mas qhov no yog qhov treatment thaj dab tsi pis nyas lawm no mas tag tag yaum ib tug tuab neeg tua tuab neeg ntag, muab saib raws li nuav na. Tab sis nws tsis muaj nws tsis pum kev, peb zaam rau nws qhov no tab sis nws tshev peb mas tshev pav qhov kom peb npam peb tuag peb pluj peb tuag mus xwb mas nws tsis tau paub has tas nws cov lug has mob npaum li cas, nws lam tau lam tua tuab neeg no cov no lug tua tuab neeg a. Mas tsis txhum li lauj, yog has txug puab tshev yus yus tshev nws, nws foom yus yus tshev nws mas tsis txhum li lauj. Rau qhov tas nws yeej tua yus ne, lug tua tuab neeg ntag na, qhov kws hlawv ntawv tua tuab neeg foom tuab neeg na. Qhov kws koj has ko na, kuv muab saib saib, kuv muab saib saib no, cov nam hlawv ntawv ho cia li zoo li tus nam mob covid kis thoob ntuj lawm. Kuv tseem hnov, kuv tseem hnov ib qhov huv Thoob Nim Xas Kav ib clip no, has txug qhov hlawv ntawv ko ua cas nws nuav, qhov tus nam hlawv ntawv no cia li ua nam mob li nam mob covid kis rau ub rau no li lawm li no mas, nws no kuv muab saib saib qhov hlawv ntawv no, thaum pib kws kuv yeej chim rau yaum heev os, rau qhov yaum muab koj nam tshev tuag na, kuv yeej tam sim no kuv yeej tsis mob sab li mas, tab sis kuv muab xav tau ua cas qhov nam hlawv ntawv no cia li kis zoo li tus nam kab mob covid li na. Qhov no lom zem rau kuv hab tab sis mas tag tag kuv ntxub heev os, tej no mas pab noj dlhau na, rau tej twb mus ua neej sau lub hli yus pab nam Moob yus tseem na hnub muab lawv xyab hlawv ntawv tshawb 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 yus qhov muag ntim tag no mas qhov no yog ib qhov kws peb txaj muag rau lwm haiv tuab neeg hab. Yog kawg. Es txuj kev hlawv ntawv no puas yog ib txuj kev, luag has tas yog ib lub txim tua tuab neeg hab los yog ib lub txim hlawv ntawv ua si xwb? Rau qhov kuv yeej pum yaum tau moog kaw aav kag, noj kag aav rua yaum lub plaab lawm. Es koj has xaav li cas no? Qhov kaw aav ko mas nws kaw aav, nws kaw aav, nws kaw aav kom tsau xwb rau qhov tas nyob teb chaws tid tsis muaj dlaab tsi noj ne. Noj mov kuam xwb, noj mov kuam no mas ntawd xwb rau kuv rau qhov tas yawg twb tuaj thov koj ne, yawg tuaj thov koj tsawm yawg ne, ces yawg ho mus kaw aav no los yog nws tsuas yog mus noj mov kuam hab xwb. Yeej tsis ua li cas na, txhob tshai tej no. Yog koj nyob nyob koj cia li mus thab nws mas koj yuav txhum lawm. Tab sis nws tuaj thov koj ces txhob ntshai, nws noj mov kuam xwb. Ok, nqai no yog nqai kawg lawm. Kuv yuav nug koj na, nqai no yog nqai kawg lawm. Muaj ib ob tug YouTuber xws li npawg Tooj Zeej Yau uas nyob rau sab Meeb Thaib los yog sab Thaib teb, mas nws has tas dlhau ob lub xyoo lawm es kuv tsis muaj txuj cai yuav rov qab muab coj lug tso tawm rua suav qhov dlawg pum hab suav qhov dlawg paub. Es qhov nuav ne koj ho xaav li cas? Let me go a little bit more further. Rau kuv suav dlawg ho to taub txug qhov nuav. Npawg Tooj mas nyob Thaib teb os, mas npawg Tooj has lug le kws npawg Tooj yog tuab neeg nyob Thaib teb no mas, yog kuv xaav tas tej zaum npawg Tooj yuam kev os. Naj nub no Thaksin tseem raug txim os, Thaksin tub tawm tsib mus nyob txawv teb chaws tau 15 16 xyoo no rov lug Thaksin tseem raug txim os. Mas muab saib puas yog qhov no puas yog ob xyoos tshaj ob xyoos. Ho muab saib le peb cov tub YouTuber kws tham mas tau tham luag mas pib luag nam luag txiv cuag le yug yug luag nam luag txiv yug luag puj luag yawm luag le lawm le mas muab luag tej keeb tej kws has ne yog. Muab saib raws le kws tej lug kws suav dlawg sib sib tsheb huv no, Puab tsis yog muab qhov kws hnub nuav xwb lawm, puab mas puab muab puag thaum ub lug has tab sis mas thaum ub kuv nam hab koj nam, kuv txiv hab koj txiv puab tsis muaj teeb meem dlaab tsi. Tab sis kuv nam kuv txiv ho muaj teeb meem nrug lwm tug. Hnub nuav koj has muaj lug has no ua le puas yog tuaj qaug koj mas, puas yog txhum koj mas? Peb txhum qhov twg peb has qhov ntawd, peb txhum lub sij hawm twg peb has lub sij hawm ntawd. Nws tsis yog has tas yug cia le ruam, yug ruam yug has tsis yeej luag tias yug cia le muab luag tej ceeb keeb kwm ho lug has. Qhov no yog tus tuab neeg kws twg kev xwb, cov tuab neeg kws has has le no mas twg kev tsis muaj lug has xwb. Twg kev tsis muaj lug has tias lam has xwb os. Yog tag tag no ces qhov kws has tas ob xyoos no tsis muaj cai has tsis muaj cai thu tawm lug tab sis mas yog koj qhov hov kuj yog ib qhov kws ua pov thawj zoo hab os, rau qhov tas yaum muab kuv foom foom ne, ces kuv yaum muab kuv tshev txom mob txaus nkaus kuv txhaj pheej ua loj ua lug ua zaj ua ntxeev nkaus koj yuav tsum mus tshawb kom tau le no ne, ces koj txhaj tshawb tau ne. Ces qhov no yog ib qhov kws peb yuav tau xaav has tas muab saib tias yooj yooj yim le no xwb. Thaksin tseem raug kaw os, naj nub no na. Yog pawg tauj has, pawg tauj yog tuab neeg nyob Thaib teb, kuv muab qhov example rau xwb. Yog naj nub no Thaksin raug, Thaksin tsis raug kaw ces txhais tau tus lub nplaj teb nws tsis siv txuj kev cai os na. Thaksin tseem raug kaw no ces txhais tau tas, hab qhov ntawd yog ib qhov kws koj tua kuv, koj tua kuv nam tuag has le na. Tab sis koj tham txog Thaksin lawm tau na. Thaksin mas Thaksin yeej tau tua tuab neeg hab, nyob le cov drug dealer na, Thaksin yeej tau tua hab. Tsis tas le ntawd, Thaksin nws tsuas yog mus has tej lug tsis tshua zoo rua fuab tais xwb na. Ces puab txhaj muab Thaksin ncaws tawm. Thaum ncaws tawm, Thaksin tub nyoo rov qaab lug tab sis mas Thaksin tseem tsaus nkuaj na. Es fuab tais txhaj le tuaj mus zaam txim rua Thaksin ne, es koj ho xaav has tas tej yaam puab hlawv xyaab hlawv ntawv hab kuv muab kaw no es koj ho xaav le caag no? Kuv xaav no, qhov ko yog ib qhov kws txhob muab has lwm qhov le, has ntawm yaum me na. Yog koj tsis kaw tau cov ko ca no ces koj yog ib tug tuab neeg has lug phem nyaum moo ib txhis li os, koj lub npe yeej puag li tab sis mas qhov ko yog ib qho pov thawj kws koj muab kaw tau ca has tas, yeah, reason I'm acting like this because of this story, come from this story, tsuas has tias yog li hov xwb. Rau qhov tas qhov ntawd mas kuv tsuas surprise tas ua caag sim neej no tsis tau muaj ib tug tuab neeg tuaj thov luag tshev yug, tsuas yog pum tus yaum no xwb no ces zoo qhov koj muab kaw tau ca, qhov kaw no mas tsis txhum li lauj, hab qhov kws has tas ob xyoo lawm es yuav siv tsis tau lawm no mas kuv xav kom peb Hmoob ua zoo xav txug qhov nuav es cov nam tuab neeg kws has has ub has nuav has tas ob xyoo lawm siv tsis tau. Has nyob le kws npawg tuab neeg Hmoob tim Thaib, Thaksin tseem muaj txim os, muab xav li nuav. Es ua le koj tua kuv nam es koj has tas kuv txhum, yog li no thaum kuv nrhav tau pov thawj tuaj lawm kuv puas muaj cai tuaj mus prove rau koj has tas koj yeej txhum os no mas. That is the evidence has tas koj tua kuv nam koj yeej txhum os, koj pib li no tuaj mas koj txhaj tua tau kuv nam ne. Has li no xwb rau qhov tas koj nam yog tus yaum muab tua tuag ces kuv muab koj nam lug has tas, yaum muab koj nam tua tuag koj yuav cia li tsis muaj cuab kav mus rhu pov thawj lug li no mas yog ib qhov kws Hmoob siv tsis tau na. Thaum kws Hmoob xav tas ua li cas Hmoob yeej ces Hmoob yuav ua xwb. Muab tham ib qho, kuv hnov ib qho thaum kws Kws Lis hab Kum Tswb ob tug cov teeb meem na, ua Kum Tswb tseem has tas Kum Tswb paub tus kws tua Kws Lis txiv no tab sis qhov no mas yog ib qho yug nyob yug tham yug nuav yug tsis yog yuav has txhaum, tsis yog yuav has txhaum tab sis mas tsis yog yuav has txhaum tab sis cov lug le nuav txhum cai os. Yog nyob le kws xyov Kws Lis puab txiv puas muaj, puab tuag puas muaj pab kas phais os, yog pab kas phais mas cov lug no paug pab kas phais pob ntseg mas tsis zoo yuav li na. Qhov no yog ib qhov kws peb txhob xav has tas ntshe pab kas phais yuav tso tseg os. Peb muab xav li no, txuj cai hov yeej tsis muaj leej twg has tas dhau hnub no pes tsig lawm twg tsis has lawm no, tsis muaj os. Yog has tas peb yeej muab khu taag le hnub no na, peb muab khu taag le hnub lawm mas tsis pub leej twg has ntxiv na, meb ob yawm ko no mas, yog koj has lug koj txhum mas tab sis mas cov lug tsis tau muab seal na. Es yuav cas leej twg peb lug lug Meskas has tas seal no puas yog, tas has tsis tau muaj chaw txawb chaw rau no na. Koj yeej tseem muaj cai has le hos, koj yeej tseem muaj cai rhu tawm le hos, koj yeej tseem muaj cai kaw le hos. Yog tas yawm tod muaj los yawm tod ho rhu tuaj xwb no xwb mas, tsuas yog le hos xwb. For me, that's the way. Yog koj rov qab mention txug qhov ko na, kuv rov qab tham txug ntawm Mas Kos na. Mas Kos mas peb tub ncaim teb chaws Nplog tuaj tau ze 50 lub xyoo no lawm, tshuav tsis muaj pes tsawg lub hli ntxiv ces peb tuaj tau 50 lub xyoo no lawm. Es Kum Tswb tseem rov qab mus tham txug Mas Kos nam hab Mas Kos txiv ob tug na. Ho has tas ob xyoo lawm mas dlhau kas nuv lawm no, qhov no es suav qhov dlawg xaav le caag na? Yog qhov ko ces has tas toj qhov ob xyoo lawm ces koj yeej tseem haj yam muaj su li hos. Yog tas puab tseem tham txug uncle Mas Kos hov txiv. Mas Kos mas tag tag yog kuv lawv uncle los. Tag tag ces yog kuv lawv uncle los tab sis yog npaum li nuav xyoo tsib rau caum xyoo nuav lawm los yog yuav tseem muab lug tham no ces has txug qhov ob xyoos no ces non waiver na. Yog yuav has lu lug ces has tas non waiver na, yeej tsis hnov qaab li, yeej tso tsis tau tseg li no los mas. Koj qhov kws yaum hlawv ntawd no mas tso tsis tau tseg li no los mas. Yog koj muab tsis tau pov thawj ces koj ces caj li qus ntsej qus muag quas nti ua taub hau nyo nyuj nyem taag naj taag tas li xwb, tab sis mas koj muab tau pov thawj tuaj, koj tsuas muab tuaj tas prove that this is the reason why txhaj muaj cov teeb meem no tawm tuaj no. Yog kuv tsis kaw tau cov lug nuav ces kuv yeej doi xwb os. You big trouble. Yog koj kaw tsis tau you big trouble. Hab wb rov qab lug tham txug ntawm uas npawg Tooj Zij Ncau na. Thaum npawg Tooj tuaj rau teb chaws Amelikas nuav mas npawg Tooj yeej tham npawg Tooj lawm. Es kuv moog nov, kuv tub moog nrug npawg Tooj sib debate tau ib ob clip video hab ces wb muab xaus tseg lawm. Tab sis npawg Tooj tuaj txug teb chaws nuav es npawg Tooj cov kwv tij thauj npawg Tooj moog es npawg Tooj muab cuam, puab muab npawg Tooj cuam tawb khib nyiab na, muab pov tseg tom kev na. Es twb tau pes tsawg lub xyoo lug lawm npawg Tooj rov qab coj lug tham dlua qhov nuav es koj xaav li cas? Ua yaam li kws ob xyoos no es koj muab rov qab lug has xwb mog. Ces tag tag npawg Tooj has lu lug os, for me, npawg Tooj has lug yuam kev rau koj lawm no xwb. Ok, ua li ntawd wb tham li nuav hab wb twb tham tau 40 nas this lug nuav lawm hab ces ca wb muab xaus li nuav tso, muaj dlaab tsi wb li mam rov qab sib tham hab ua tsaug ntau ntau rau koj lub sij hawm hab. Cov nuav ces kuv yuav muab tso tawm YouTube na es qha rau koj paub li ntawd. Ua li, tab sis mas yaum ces kuv muab mob thiab kuv tseem has yaum ntxiv os. Tsis has tas kuv twb hnov has tas yaum yuav raug hlawv ntawv ntag no. Kuv xav kom cov nam tuab neeg no mam li peb mus hlawv hlawv ntawv rau yaum hab. Ok, ua li na. Ua ntawd, bye.